O te whaatulo watu I le paia mawalunga o si o tātou tunu. E afua mai o nei tu te tele mo nei tu taulangi o wapa ia whale malo. O pa ia whale tunu, ma pa ia whale tala te. E whapefo I le loa loa o si o tātou tunu, se ia o atu I nai whanau iti. Tātou te sula whatasi ma momori la palapa o malo I lo tātou tua, wa o lo so I fua lau le lei, ma whalau sa moa I mātango fia o lona malama, malona alo whatu noa. O lea wa tātou taunu manuia, I le masina lona wha o le nei tau sanga. Ma lo a fua ai lau ua maua, I lo o tau so I fua ngā lulue, ma le whaita talo mosi o tātou tunu. O le nei vai aso I le whiangai o le kapeneta ma na whai unga I mta upu lau tele. Sa ilo ua manatu e whaatau o pea. Le longo puia lii o le pai o le tunu I nei whai unga mo lo tausi le fia. I tūlanga o tofina mo ofisa sili o pulenga mo tanga luenga le tātou malo. O se tasi o vaenga tāua o nei tofina e whaamoimoi ai le una ia. O le whaatinoina o ngā luenga le malo iona I tūtino ese. O le ala fo I lea e mawalunga ai le whaataua o le tofi o I lātou ua iei anga vaa. Mato mai e lātou te taita ia ai mta ngā luenga ma whalapi tonga le malo. E tusa ma tula fono ma whainga whaavai. O lo o whaatonu whola wai ngā luenga le malo, maana au nanga I le atunu. O lea ua tōwhia le ofisa sili o le mta ngā luenga o tiute matupu maua. E peo na mua I whailo atu, sa iai tā penanga na mo o mia, mo le toe whaatulanga ina o le nei abanoa. E whaavai I wala tūpito mo le nei mta ngā luenga ale malo. O le fionga I a whanati tala I tupu lia taifu. Ua tōwhia nei le nei awanoa, ua silia I le luas fulu tausanga, o ngā lue I le mta ngā luenga o tiute matupu maua. O lo o ia umia whailonga mawalulunga, o anga waa, poto masani. Le whautanga male tomai, e mo o mia mo le ngā luenga, ma mautino ai le ausia, o taunu unga mo o mia ma matatia. Ua whaatulanga mo ngā ruenga ale mta ngā ruenga. Ua tōwhia foi le ulua I whailau tusi o le komisi o ngā ruenga ale malo, po le ofisili mo le ofisi o le komisi o tangata whai ngā ruenga ale malo. Taru mai le lua fesifulu 5 na solo I ai le nei a wanoa. O le naunau ta inga o le tātou malo, ina ia le lei o na whaata oto ma tā whaioi ale komisi, ai mai se ilona tūlanga tūto tasi. E peo na ia I le tūla fono. Ma ole to e whatuina o le nei awanoa. O le a whasoso ani tele I le whafoeina o le au whainga luenga. Wa ai o tiute ma mta whaioi a le ofisa o le komisi. E whapea foi I le sanga matimati o mta whaioi wha le tūla fono a le komisi. E le ngata I lea. Ai ina ia whaawau o na tuina mai e le komisi I le malo. Whautuanga tau I whainga whaavai. Mō le ati na ina o tangata whainga luenga. Te pueina o anga waa mo o mia mo le whaarelei o ngā luenga le malo. Ia ma le tuina atu o ana au nanga I le atunu. O le susunga I a kolone tikewi sa ngalue I whaalapotutonga le malo o whaatasi. Palapo putonga le malo, mamtanga luenga le malo, e au fia ai ma le pisasi. O loo ia umia foi whailonga mawalunga, ma ua lava tā pena I le tomai ma le sila fia, o le anga waa ma le tō wha ma I le atua. E popo wai ma whaata oto ngā luenga le komisi o tangata whai ngā luenga ale tātou malo. I le mai ai o na whaatino vaenga mo mia uma o tau whonga le malo. Ua whaamaoni a nei le kapeneta le whautuanga le komiti o tau whonga. Mo le whaalelea o le awala lea e amata atu I
tanu ngā manono se ia pa ia si umu o le tasi lenei atina e tele ale malo o le a whaanga solo mai mautinoa o le a siiti ai le whaaleleia o pe mala ngā inga le tunu i le anga atu i si umu wale a liri sa fata. O le vai aso nei foi na whaamauni ai e le kapeneta se whetu na inga whapitoa mo na o ta avale e whao ngā ina e le au whai whatoanga. E luas furu tau sanga talu ana whao ngā se ta avale o le a whaatanga ina o na toe au mai i Samoa. Ia si la fia le lei e na o ta avale 4-wheel drives ma piki apu maa mo whaatoanga e whaatanga ina. E tu mau pea le whaina whaavai al malo e sifuru tau sanga mo isi ta avale uma e au mai i le atunu. E tu mau pea fo i whaina whaavai e tawai o na whaamali e ina vaenga uma o le tu la fono e tali ai se tawa sanga mo se ta avale e whauru whare mai i le atunu. E na o ta avale lava e le lei ato toa e whaatanga ina i le nei whetu na inga whaapitoa. O le vai aso fo'i na se ima vai nei na whaamaoni ai e le kapeneta le amatalia aloa ia. O le tatou manienga ma le malo Israelu. O le nei whaamaoninga o le amawhai ai. O na tatou malanga i Israelu e au noa ma le tāpā o se visa. Mai whapea fo'i mō tangata Israelu pe a asia si mai i Samoa. Ua whaisi lewa o na tāpena le whaamaoninga o lea marienga peitai e iei vaenga sa mo mia o na whaamanino ma whaatino i tūlafono e le ngata mo i tātou a o Israel fo. Na fuai le tuai o na whaamaunia aloa ia le nei whiangaina i whemalanga inga. O le foi ua whaamaunia le kapeneta le toe whaaleleia o malaita alo i le malai whaavao malo i le Apia Park. E iaia tātou taringa malo o lo oanga i mai e awhia ai ma tālonga le manu Samoa, tālonga le Moana Pasifika, ia maisi i le neitausanga ma ua matua mo mia ai le toe whaaleleia o le tātou malaita alo. O lo o whaawau pea le atina e o tālonga ese i Samoa, ma o lo o ta oto atu i le mtanga luenga o a onga tālonga maanga nuu. Ma whaalapo putonga o tālonga Samoa, tā penanga masani, ma le whatautainga o nei tālonga uma. Ia Samoa e le mawhai o na tuina le anganga whaafitai atu, ale tātou malo ona o itu uma. Ma vaenga ese o lo whaatino ai le tātou au mo le atunu. Tu mawai le tātou whearafani ma le whearatai. Ma whaawa wai le tātou wati mai le tele. O le tatalo ia whaasoa tutusa mai pea i la ni manuia mo i tātou umu. E au mai lava i o na au te ia o i se toi tangata. O le nei foi vai aso, o se vai aso tāua i le kālena ai kālesia keurisiano uma i le lalonangi. Ona o le whaamanatuina o le maliuti ngā o le tātou ali o Iesu Kiriso i le sātauro, malona tanumia, ato ai malona toe tū manu malo mai le tūna mau. E tū mau pēa le whataua a le tātou malo i le tapueina o le soifua au auna i le atua o loo whaavai ai le tātou malo tūto tasi. E ave ai au nei e whaina sui o le tātou malo e moli atu ai whaamanuianga o le eseta i le atunuu atoa. Ma le tatalo ina i o tātou maua whaatasi le anganga o le maliu ma le toe tū manu malo o tātou i whaola e ala i lo tātou fe whaamangalo ai ma le alofa e lautua i mea uma. Ia manuia pe eseta.